1953, agus bha sinne airson seachdain shaor-làithean ann am Beàrnaraigh, dìreach ro àm Comannach a' Bhànais. Agus thill sinne air madainn Sàbaid, Comannach a' Bhànais, dhan t-Òb air an eathar còmhla ris an fheadhainn a bha a' tighinn chun a' Chomannachaidh. Tha cuimhne agam fhathast, cha robh mise an uair sin ach timcheall air 13 bliadhna, ach tha cuimhne agam fhathast air an teine anns an eathar a' tighinn à Beàrnaraigh dhan an t-Òb. Latha socair, cha robh bròn air adhar, rud beag suaile, 's an t-eathar a' dèanamh rud beag tulgadh. Agus, uill, cha do dhìochuimhnich mi riamh e, cuir mar sin e. Bha sinne nar cloinn, bha an taighean làn, agus bha, mar bu trice, clann an teaghlaich a' cur seachad an deireadh-sheachdain a bha sin a' cadal anns an t-sabhal a-muigh. Chionn bha na taighean làn de mhuinntir a' Chomannachaidh, agus aoigheachd sònraichte air a thoirt seachad, agus mar a thuirt thu fhèin, ullachadh ga dhèanamh seachdain agus làithean ron àm. Nuair a smaoinich muinntir Sgalpaigh air a' chur a-mach aca fhèin a dhèanamh, 's ann an còmhnaidh a thug iad airson beagan ceasnachadh a dhèanamh orm, ciamar a rinn sinne e. Chionn tha e an-còmhnaidh feumail o dhuine a bha thall sa chunnaic. 'S ciamar a dh'obraich againn 's rudan dhen t-seòrsa sin, 's ciamar a b' fhasa a dhèanamh agus tha mi a' creidsinn cuideachd seachnadh gun rudan a dhèanamh idir. Agus 's ann an sin a thàinig e. Ach dìreach dà rud a dh'fheumas tu a chur air dòigh. Nuair a thèid a dhèanamh, gum bi latha socair ann, latha grianach, gun chuileag. Nuair a bha na Comannaich a' seasamh oighrt Dùn Coit a' Luain, fhios agad, bha adhbhar fhèin aig a h-uile latha. Agus saoilidh mi sònraichte air an cleachdadh a bha a' freagairt air adhbhar an latha. Aoibhneas orm tràth thuirt iad gu taigh Dhè thèid sinn suas, ad choisibh, o Ierusalem, ar cosa seasaidh fòs. Ierusalem, mar chathair thogadh gu dìleas dlùth. Bha aoibhneas orm tràth thuirt iad gu taigh Dhè thèid sinn suas. Agus bha sin mar gum biodh aoibhneas air na daoine a' cruinneachadh còmhla. Tha cuimhne agam air an eaglais sin a bhith làn, agus bhiodh plancaichean anns na trannsaichean a bharrachd na bha sna suidheachain. Bha sin a' dèanamh an àm na àm sònraichte buileach. Is saoilidh mi a tha sin airson feasgar ud, bha iad mar shamhla air an seòrsa sailm a bha a' freagairt air adhbhar a h-uile latha. Air an Diluain, bha daoine a' dealachadh. Bhiodh iad, uill, air aon dòigh, sgìth, ach air dhòigh eile bhiodh cianalas cuideachd ann. Na daoine a bha air a bhith còmhla riutha agus a' toirt aoigheachd dha chèile fad an deireadh-sheachdain, iad air falbh agus chan fhaiceadh tu tuilleadh iad gu ceann bliadhna eile. An taobh a-staigh dod bhallachadh, biodh sìth is sonas maith. Dia a thoirbheas fòs gu ruige bràth, ad lùthchleas-ceart a-staigh.